Mu bibanza vy'itora bitandukanye vyo muri komine yagutse ya Makamba, aha twovuga ikibanza co kw'ishure shingiro Gitwa, ikibanza c'itora co kw'ishure ryisumbuye rya Komibu, hamwe rero no ku kibanza co kw'ishure rya Confiance. Aho hose twaciye igihe c'isaha 9 zirengako iminota mikeyi, igikorwa co guharura amajwi cari catanguye. Nk'uko bimenyeshwa n'abarongoye ivyo bibanza bo mu mugwi CENI, amatora yagenze neza muri rusange. Ico gikorwa rero co guharura amajwi kikaba catanguye hariho n'abarorerezi bavuye mu migambwe itandukanye. Ahenshi muri ivyo bibanza hakaba hariho abarorerezi b'imigambwe CNDD-FDD, UPRONA, IPD Zigamibanga, Burundi bwa bose na Ranake. Ico gikorwa kandi kikaba cakozwe hariho n'intumwa z'amashirahamwe yigenga. Aha twovuga ishirahamwe ry'ibikorwa kinyafurika vy'impuhwe make CJP, intumwa z'umugwi wa Eklezia Katolika ujejwe ubutungane n'amahoro, hamwe rero n'ishirahamwe New Development Vision. Abajejwe umutekano bakaba bari barikanuye kugira ngo ntihagire umuntu yoshobora kwiyadukiza kaza guhungabanya ico gikorwa co guharura amajwi.